Nasarakan nga awanan ng tibiyag, ti 28 ti tawen na lalaki ani Kenneth Fernandez iti igit ti kabaybayan iti barangay Pangil iti ili ti Kurimaw. Nakitaan daytoy ti sugat ti ulo nga iso ti mapapati arason ti nakatayan na. Narekobreme ti backpack ti biktima ang naglaon kaditi na dumaduma aramit na sumagmaman o metro manipod ti nakasarakan da ti bangkay na. Adamit nakita mi nga bag ijay banger na iti amyanan ay banger ti kalsada. Ijay mi nga nakita di ijay identity ijay tao. Kuna ti pulisya, a posible as 6 to 7 hours ang natayan ti biktima idi masarakan da daytoy. Agtultuloy tinaigat nga investigasyon ken kunada nga adalin dati posibilidad asaan nga aksidente ti napasamak. Ami isa-set aside ti foul play na sir. Isungor nga nag-request kam iti assistance ti Soko. Tapno makita mi ken inalo ko mi ti pamilya nga agandergo iti autopsy. Tapno maamuan tayo ti ma-determine tayo nga talaga no anya iti posible nga nakatayan jay ubing sir. Kabayatan na kunamet ti ikit ti biktima arabi iti Domingo idi naudi a nakita da ni Kenneth ken nadlawanda nga arig na maburburiburan daytoy. Awan ti amuda na kaririri na, ngem kaday ti agundaway, adda ti naisawang na pakaseknan ti posible apang ta ti biyag na. Bagbagana nga, baka itong bigat mataya kon, madamag yung tulatang mataya kon, kunana. Normally nga, agkulkulit pero awan ti kasi bagbagana. Ano iti napanunot yun, di nangyagan nyo di siyang imbaga naman? Kundi jay nga, kasla lang awang magkanya, may tawang mat ti amuming nga kwa. Kidi, iso nga, kung kuna magkatala sasawom, kuna mo. Iso day jay. Di kong kat, masidag, inapurusan na nga, ante, sangka uli na nga, matayak tong bigatan, kunana. Marigatan met paylaing nga awaten ti ina ni Kenneth tinagpaayan na. Kagap ka po na laing ti biyahe, idi maipadanon keng kwa na ti saan na nasaya at adamag. Kuna na masansan nga agigyan daytoy ti pagtaingan day ti barangay nagirangan iti syudad ti Batak. Numan pumanaw daytoy, nakaugalyan nan ti magbag na, uray adayo a distansya. Alam didak nga ron kahit nga itulog, magmag na ako na, kunana, nga mapanjay pidigan, kunana. Isulat din o nga nagsarita kan, sir. So mahilig iso na magmag na talaga mo? Wan, sir, mahilig. Kasla awan banog na. Oray rabrabi magmag na. Solson na to pidig. Yung parang kunayo ma'am, kaya na pagpag na yun, naging ganun si Kurimaw. Ay, haan nun, sir. Agasum ta kurima, ang gana ti kasta. Haan, Tikang runaan ni daw dawat na kit iti pan nakaammo no anya talaga ti rason tinakatayan na. Saan na maikad iti panunot na iti posibilidad asaan nga aksidente ti napasamak ngem ket di mabalin nga da iti sabali nga kinaramid kadaytoy. Si Papalubos isuna ang maidalan ti autopsy ti bangkay ti anak na. si papalubos ak nga maaramid ti kasdi no maikan mo ti hostisya ti panakatay na no na disgrasya ijay Kurimaw wenno pinatay da. Injak amo na imbaleng da. Ijay Kurimaw ta ti kunamo ti pulis api nga jay bangkay kinjay bagna nagkahiwa kasta adad jay kanu ana bakbakir kinjay maysa nga sinelas na api nga awan jay maysa ken nakasuot jay maysa ipaltiin mo kanyak anak ko isurom kadagiti pulis no sinno ti nangaramid king katapno maikan ti hostisya ko nak sir. Naigat met a pinasingkedan ti pulisya ang malaksid iti napasamak, nagtalineed a generally peaceful iti ili ti Kurimaw ken maibilang nga isolated case ti insidente. Iti laing daw dawat dakit iti kooperasyon digiti siya sinuman nga dati amuna ti pannakatay ni Kenneth. I-appeal ko iti publiko. Maglalalo di taga Batak nga makamamo kiti ubing. No kadlang adda amamuyo. Wano amuyo nga impormasyon nga makatulong nga panakaresolba iti insidente. May ngari lang nga itawag yun ti Kurimaw Police Station. Tapno matulungan tayo met iti pamilya no kas pagarigan man adda foul play na. Mark Magdirila, Balitang Solid North.